Jawabnya mana? Tahu. Ini apa jadi pertigaan? Kemarin perasaan belum ada ini pertigaan. Lah puguh, ini kanan kiri. Kanan yuk. Kanan kali ya? Udah lu Kanan duluan. dia. Duluan. Nih, biar nih rumahnya nih. Oh iya. Iya, no, lu lihat. Ayo. Ya Allah. Kayak orang bener banget ya. Assalamualaikum. Yo, Ada nggak? yo. Ada. Di banget ya. Ya udah sini, Met, duduk, Met lah. Gua bangun ngeliat lu. Tahu, set jalan capek banget gua. Satu perutnya. Ah, yang lewatin dua kampung gua dari jalan. Itu perut gimana itu? Gendut banget. Padahal belum puasa, ya Allah. Di itu emang apa? Itu. Kurus ya. Serius gitu kurus malah gemuknya. Langsing, Met. Ya Allah, dah lu itu gede banget besok di USG ya. Nah, besok puasa gua kurus ya. Ya, kayak puasa aja. Si Jopi mana ini? Oh, lama banget ini, aduh, gerah banget lagi. Lumayan nih buat sahur nih. Persiapan kudu kuat gua lah. Terus setengah jam lagi nggak datang pulang lebih lah, males. Iya, lama. Ini ada tamu ini. Med. Rambutnya lihat. Habis keramas gua besok mau puasa, Med. Itu beli apa? Asmi ya? Hah, beli apa? Beli telur, kalau udah sahur. Persiapan, Med, itu kudu kuat puasa. Wih, bener juga Ya ya. tahun kemarin gua kuat. Emang kuat kemarin? Kuat gua Udah berapa hari? dapat dua. Soalnya yang ronggong. Dapat emang. Iya. Duduk, Med. Dari tadi keduduk. Mana lu? Belum, ntar. Bisa tamu ditinggal-tinggal be. Gua udah telur bentar, Med. Jo. Hah? Jus Jo. Set baru namu ini tinggal-tinggal mulu. Jo. Main, Met, dia, Met. Bisa ya mau minum. Med, Wih lah Jo ngerepotin. bisa lu kan orangnya dari jauh. Dulu Jo. Makanannya mana? Mana Gua belum bikin. makanannya? Weh, makanannya Ayo mana? itu buatin poci. Makanannya? Baru punya gua, Med. Buset. Telur doang belum Gua masak. saya minum doang. ya Set, kayak ikan cupang minum mulu. Tahu perut aku. Minum mulu Jo, dari tadi Dia jalan. makin menor wae. Hah? Iya. Iya dong. Yang cantik kan. Makin lebar Jo, ini Jo. Minum dia mau deh kemarin, Med. Sama gua. Iya, gua paksa Mit lu. Paksa tuh sama dia tuh pada yang nggak mau. Iya. Kan pengen tidur buat besok. Emang gawean tidur doang madang. Yang udah lagi. Med. Hah? Lu balik aja. Gua mau tidur. Ay, Gua tuh telur gua kesiangan, Med. Ini puasa pertama soalnya. Ai. baru juga main, baru juga dateng, udah disuruh pulang aja. Ya udah balik lah. Bentar gua tuh. Emang lu doang puasa Jo, lah gua puasa ya, Bi. Iya. Gua tahu telur kesiangan ini. Med, minum dulu. Iya, minum dulu aja. Minum. Lah, minum lah. Minum. Orang enak. Main tolongin gua dong. Lu lah, manja banget lu, tuh. Udah. Nah, iya begitu. Med, Bau asap aja, Jo. Lu masak di mana lu? di kayu. Ayo. Aduh, nggak mau Kuno lu. Menang CCTV doang lu, masak di Gak kayu. punya kompor kok, Bia. Hah? Bener, Med. Gak punya kompor gua. Masak di kayu. Dialah. Takut gua masak di Besok kompor. besok pagi dia. Takut meleduk. Med, udah ya. Lu balik ya. Demet lu pulang, kita udah Udah lah. diusirin Gua tuh Demet. kesiangan tuh cuma sahur kan. Main suruh pulang mulu. Ya. Udah lah. Awas lah. Udah gue pulang. Gak boleh nyasar lo. Gue bunuhin buru-buru ah. Takut ada tamu lagi. Heh. Ngeganggu baik. Gua ntar mau sahur pertama. Tiap namu lagi tuh bocah. Ah, gue setel ini nih, jam nih, alarm nih. Biar bunyi. Nah, tuh. Kalau bunyi kan mantep ini. Jam 3. Jam 3, jam 3. Nah, lah. Pas nih sahurin begini nih. Siangnya mau makan haus mau bakal lapar nih jam segini mah nih. Gua pantang di sini. Ah, loh. Ah, tidur lah. Jam berapa sih ini? Udah mau sahur. Mentang-mentang sahur pertama. Udah enak baru juga jam 1. Udah ngeluarin sahur. Enggak mau bayar orang jam 3 kayak ntar yang bangunin mah. Ah, Sahur, sahur. bangun orang baik. Ah. Bang Jopi, bangun sahur. Puasa pertama nih, jangan sampai kesiangan lo. Iya. Ya. Oke. Ya. Bangun, bangun. Sahur. Ah, kesiangan. Sahur. Panas amat ini, jam berapa nih ya? Ai, terang amat ini. Oh iya buset. Jam 1 juga, ai mati jamnya. Atau harus sahur nih gua. Siangan ini. Waduh. Mana gua Ramadan lagi sore. Gimana ya? Waduh, taruh ah. Loh, buset lah bener. Waduh, tengah hari bolong ini mah. Ya, alah, harus sahur dah gua dah. Aduh, kudu kuat puasa ini mah nih. Puasa pertama soalnya nih, harus sahur lagi. Harga diri, pokoknya gua kudu kuat nih, niat gua. Ah, nyariin dulu ah. Buat bukaan. Pakai acara siangan segala. Berarti bocah malam bangunin sahur bener itu jam 3 itu. Jam gua mati itu jam 1. Ah. Alah. Wih. Enak banget pantas ini pun kelapa. Kalau diuyup no airnya. Aduh. Waduh. Ada yang jatuhin atuh. Waduh. Muda amat nih. Pakai sirup nih seger nih. Aduh, mau sahur lagi. Seret banget tenggorokan gua. Ah, gua bawa. Kali ini gua kuat. Harga diri kalau kuat mah nih. Puasa pertama soalnya. Waduh, waduh. Ya Allah, ini lantai balap banget. Lagi puasa pertama. Aduh. Capek. Udah jam berapa sih nih? Gak kerasa capek. Aduh, lapar. Ah. Maghrib lama banget lagi. Wah. Ini ya, Bapak. Mbak, Bapak. Mbak. Kenapa? Iya, di situ. Mbak, Ada apa? ya ngomong-ngomong nih. Ngomong apa? Bapak ganteng hari ini. Lah emang ganteng Babang, kenapa emang? Ya makanya, ya setengah hari aja ya, Pak. Bujo buset, lu badan segede kebo ya. Masa puasa tuh sekarang baru jam 10 lu mau jebol gimana sih? Perut gue udah ngelitik beba, ih. Masa perut ngelitik, lemas sekali lo. Ya Allah. Kagak, gua kagak setuju. Ih, Pokoknya gua kagak setuju. males gue mah, ya orang Baru gue. jam 10. Udah. Lah. Gua nggak setuju deh. Ih, masa bapak tega ngeliat anaknya Bukan kelaparan? masalah tega. Lu udah gede, masa puasa mau jebol kayak gini? Malu atuh sama orang atuh. Ih, tapi kan lapar, Bang. Lapar bisa tahan. Tahu ah, tahu ah, males. Terserah, terserah. Jangan, jangan loh. Ih, tega banget. Tahu anaknya lapar, gue udah kasih makan, gue diomelin. Malah lama banget ini maghrib. Iya, yang nyariin. Ya Allah, lama banget ini maghrib. Lapar. Aduh, lapar banget ya Allah. Ayo. Weh, bangun, bangun ya Allah. Dari mana Bang Jupi? Lemas banget ya. Iya, sahur tadi lemas banget. Puasa pertama. Iya dong, abis diomelin sama Baba, nggak boleh makan. Lu bulan puasa suruh makan. Ya, tapi kan dia perutnya melitih baik. Lu mah enak sahur. Nih gua nih siangan malam. Lagi malam kan ini suruh apa ya Bang Jopi? Ya maksud gua biar gua tidur siangan. Ngapa jam gua mati? Ya, Jam 1 oh. terus, manteng. Itu siapa suruh nyuruh Pia pulang? Weh. Di bawah yuk. Udah main Baba. Jangan ketahuan dia tuh. Udah yuk. Kalau muda nih masih sirup. Udah yuk, ayo cepat. Pada lihat orang ih. Pada enak kan. Emang itu kelapa dari mana? Belum nemu. Ya nemu apa nyolong? Belum nemu lah, masih bulan puasa nyolong. Kan biasa Bang Jopi tukang nyolong. Bisa sembarangan lu. Ya, ini kelapa muda nih. Kita pakai es kalau bisa ya ntar beli nasi ya. Ntar Bang Jopi kasih duitnya. Mau. Ya, iya. Ntar, iya dulu nasi nih. Ah. Ntar Bang Jopi nungguin di Songgo ya. Ya. Yuk. Yaudah tuh ya, Pi, Iya, Bang beli Jopi beli nasi. Ini Bang Jopi kasih duitnya. Iya. Beli teh. Teh, ada nasi. Nasi mah ada. Kan bulan puasa lu nanya nasi emang madang. Dia lagi dapet. Oh, pakai lauk apa ini? Udah apa aja campur? Yang ada. Nih, Berapa teh? ceban nih. Makasih ya. Ya. Duh, lama banget ini kebuka. Jam tiduran gue benge. Mat, itu udah ajan ya? Ini udah maghrib. Ya ajan mah udah, yang maghrib belum, matahari masih di tengah. Emang semua ajan begitu, nge. Lu lagi. Ya kali beda itu ajan maghrib. Itu kalau ngojek makruh remet di kobak gitu. Ya ngojek boleh asal jangan kentut di air deh lu. Orang jelas lu lah. Emang mau ngojek lu? Iya, gue pengen ngojek. Gila sana gue liatin. Lu biasa ngederis, nge. Jam Lu tiduran bayar gue lah. tuh. Ya. Woi, men. Mau kemana lu? Buburit. Mau burit? Mari, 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 mari. Ini aja, sini aja. Ini yuk, mari, mari. Jopi nge. Ya, penggoda masyarakat dong. Gua kelapa nge. Bukan apa ya? Jelas. Lemes banget lu, men. Enggak ini mah, men, puasa. Lu jempol be urusan ini. Woi Jo, kelapa muda banget rumahnya. Iya, men, lihat nemu gua. Awas lu, puasa sih di bulan mulu. Tahu itu Jo, Makruh lu. kayak orang murah udah tuangi Jo. Udah banget nih, men. Gua terbuka gua, men, gua. Kelapa doang gua buka. Gua lemes banget, men, gua. Siangan sahur. Eh, Jo, lu nyari timun suri gimana? Ini, Nyari timun suri no, bon atas. berapa? Kurang tahu. Urusannya orang bener ini mah. Harus menggah. Pakai curuluk enak nih ya. Lu makan sekarang lu ya? Atau buat bentar. Mau nih sih. Ora dah. Maunya. Ora ora. Orang gua Orang mau gua mau puasa, gua. sia gua udah sahur. Lu Anggung, mau sahur? Orang kok siangnya nih. Terus semalam gua main diusirin be malu suruh pulang. Waktu gua met semalam biar gua sahur orang siangan met. Orang taunya jam gua mati. Gua nungguin sebiar lama mati suruh beli nasi. Jadi kelapa buat terbuka itu. Iya. Kirain mau buka sekarang lu. Maunya sih cuma harga diri ini puasa pertama gua. Udah tuh jangan ngecaplak baik. Ih, lu sih. Orang mau diem-diem. Si dia lama banget lagi. Emang disuruh kemana sih dia sama lu? Beli nasi. Iya sih gila, lu gimana sih Jo? Orang puasa suruh beli nasi. Iya ya. Nah, lu kerja apa, Jo? Dewe kan? Si dia tadi Mana? Lu ketemu si Bia di mana, Emang? di rumahnya. Beli nasi di mana? Udah di warung lah, masa di kebon. Ya kali Jo ngambil di rumahnya dia. Udah tuh jangan curhat lah. Lapar, lapar. Yeni, tunggu gua mau ngopi. Tungguin ya, gua ngopi. Daripada iseng-iseng nih, gua mampir dulu warung Yeni nih. Beli. Beburuan mulu siapa sih ini bulan puasa? Lah beli mulu. Dan keras-keras kok, ntar orang pada tahu. Gua ngopi ya. Ngopi lagi. Jangan berisik. Iya. Itu susun kopi tuh. Kopi apa ini? Biasanya gua kopi ABC beda. Lu jangan birang-birang lo, sama orang gua agak puasa. Orang aku bilang mau buburan doang. Iya sih. Buruan apa nyeduh kopi yang kotak-kotak doang lo. Ini diaduk dulu, biar enak. Malam gua kata sahur ya. Maklum gak ada yang masakin gua. Ya, sama sama anaknya. Lah, anak gua. Iya tadi Pia, yang ngebrengkos nasi kemari. pujuk buneng tuh bocah. Di rumah mah pelalat pelilit baik kayak orang puasa lagunya. Ah, ini bocah udah bener. Kemana dia larinya? Tadi lo sonoin lo bawa bungkusan nasi. Yaudah tuh. bungkus. Dan bilang-bilang, gua mau ngopi dulu. Gak enak makan banyak orang nih. Yen, gua mau berangkat dulu ya. Gua mau ngejar si Pia. Biarin tuh kopi dah. Lu cuci kayak apa gelasnya teh. Iya. Ya. Terus dia no. Oh iya. Il, No, kan gua bilang dia mau bungkusan dia. Ini dia sini. iya. Bawa bungkusan. Bangun tuh jangan tidur baik. Mari, Bia. Ini nasi, ini ya tadi ya. Iya, yang tadi. Kagak kira-kira lu mah. Ya Udah sih. Pi, lu mau bae disuruh sama dia. Tahu tuh dia nyuruh Pia tadi. Ya udah Pia mau. Udah mau kita main disuruh pulang bae. Iya. Eli nggak tuh job. Ya, Bang Jopi nggak jadi ya jebolnya. Ayo terus Pia gimana? Ini perut Pia udah melitih baik. Kalau udah jadi siapa yang makan, Jo? Buang aja lah. Tanggung. Emang isinya apaan, Jo? Campur tuh kayak ini campurin tau. Campur tuh, campur ingus mau lo. Ih, lendir aja, Jo. Bang Jopi, ya, Bang Jopi mau niat puasa aja bodo amat lah. Jo, Jo, ini Dia kan mampus. Orang kuat. Baik. Bang Gua udah orang kuat sama lu lah. Eh, yang mana lu? Gua mau ngederis be ah. Kira ntar gua jebol lagi ada Jopi. Lemah lu mah, Met. Ya udah tuh, Pia juga nggak deh. Pia nih ya. Lu tuh gimana nih? Aja. Maghrib. Ini kalau buat maghrib basi ora, Jo. Udah buat ntar aja kita bukber. Ah, maghrib mah gampang, ntar beli lagi gampang lah ini kelapa. Udah buang aja kalian dah. Ih, Astaga. Weh, Amin. ayo, Eh. malah. Beli pakai duit, Pen. Makanan itu. Dorhaka lu. Itu setan itu. Bener. Setan. Itu masuk kita buat jebol puasa. Oh, mau niat puasa. Tapi niat mah ada kan? Iya, tadi mah ada sih. Sekarang gua udah pikiran, men. Iya, sama aja lu. Ngeliat gua puasa nih lu. Kalau orang lihat gua mau jebol lu kali sih masih Oh, Pia. gimana sih? Ah, Pia capek-capek Nggak galak. jadi gua nggak enak gua main di atas. Apaan burung? Tuhan Yang Maha Esa. Oh, kirain burung. Bener omongan lu, Jo. Ini puasa mah. Ya, Ah, bener ya. Ih, Eh, gua lu kemana? Gua mau sholat, Met. Gua Nggak sahur, gini, Met. tiduran bareng, we. Sembung ah. Nungguin maghrib, sambil ngobrol. Jam 12 ntar Isa lagi gua bangun. Jadi gua kesiangan gua tadi. Terus Udah balik Assalamualaikum. Salam. Pedut. Ih, begini doang. Job. Sini, Job. Hujan dipanggilin, ih di mana rese? Nggak sih, men. Ya, Baik, tidur. mau lagi baik. Cepetan duduk. Udah dua mau telat cuma tidur. Ini tiduran lu sebuangnya itu biar terbangnya ada temennya. Dia mau tidur terus sih mah puasa. Ntar gua bangunin maghrib lu. Dia mau puasa ke bola ya mah. Kalau mau madang naik ke balai. Ntar sore kita main bola. Ambil ngabuburit. Buset naik lah tuh med. Terus Pia gimana? Dia nontonin. Iya sih Allah. Makan Ya. jadi. Iya. Namanya ke puasa, Pia, makan mulu. Tuh gitu gimana sih? Ya lagi mau gue disuruh. Marah kayaknya. Marah kayak tenggorokan ya. Iya namanya puasa mah kering Jo, lah kalau puasa basah mah buset deh lu. Lu mau udah ke sinetron lu. mah. Baca aku mau nih. Ya, Aku gak akan bangke bu ya. biar orang puasa. Mau. Udah tuh jangan diumbar. Udah tidur ya, udah tidur, ntar gue bangunin maghrib lu. Tidur, tidur, tiduran, gue bangunin maghrib. Aku tiduran baik. Awak lu banyak makan tempatnya. Banyak makan tempat awak lu. Minggir. Beker gaji di gubuk Dari nih. tadi ngomong kayak tabok. Aduh, aduh. Puasa apaan sih? Udah jelas lu mah. Orang mau bacaan apaan biar anak jadi terima di sono. Tidur, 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 tidur. Lu akan ikutan tidur, Pia. Orang Lu tidur. timbung. Nah, ini nih bocah yang gue cari-cari. Tahu-taunya ada di mari nih. Si Pia ngapain lo ya lo? Eh, Pi, main, Pi. Hei, Marah aja lu. Ya, tadi lu gua lihat lu ada di warung Koya nih ngapain lo? Beli nasi suruh Bang Jopi. Beli nasi. Iya. Kok Babe tahu? Ih, gua tadi ngopi. Ngopi sore. Ini gue mah. Udah lama kelumuk aja lo. Babe lu Lagi puasa, Be. Ih gimana sih Be? Tadi suruh Pia ini puasa deweknya ngopi. Gua kebablasan aja. Terus gua nggak tahu nih. Ini manja banget, aki-aki. Udah lo. Kalau mau puasa puasa aja lo. Yang bener dari anak-anak muda lo. Biar pada Ini ngapain maksudnya? Nyeramahin? Ya, bukan ya gua udah rada tua, lo yang muda tuh. Aduh puasa mah orang mikirin dua muda. Tahu gimana Kalau waktu sih? puasa puasa. Berarti niat sepotong doang nih. Gua mah. Ya alasan dia mah alasan. Orang ngaruh. Cep. Pindah lokasi gua lah. Ribet. Berisik banget. Lu mana lo? Ah, jebol urusannya ini mah. Mana? Harus munggah lah. Kaget gua. Cabut lu. Kaki-kaki semua. Wah, pengen cabut sih. Orang jelas Nggak mau bapak lu, dah. Pi. Kan gua ditinggal lu bocah lo. Baba sih Kurang gimana ngajar lo. sih? Ah, Hah? Ngapa ya? ini ngapain sih ngopi udah tau bulan puasa? Perutku sakit. Tentu sendiri gua nggak ada yang masakin. Ya kan saya juga nggak ada yang masakin, Be. Kalau mah malu-maluin doang anaknya nggak jadi puasa. Ya udah maafin gua tuh ya. Bung, mana sih tadi udah ngomel-ngomel lo bentak, terus suruh puasa. Ih. Ya kak pulang. Lah gua jadi tinggal dewekan doang. Ini bagaimana ini? Ah, mau ikut juga tuh ah. Pusing gua nih bocah ya. Assalamualaikum buat penonton setia Bagi Channel. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya video Video ini dibikin sebelum bulan puasa ya, dari jauh-jauh hari lah pokoknya. Jadi dari bagian channel cuma mengingatkan apa ya? Siapa ya, Ge? Ibarat katanya, Ge? Sekeras apapun bulan puasa tetap. Ya, pokoknya sekering apapun tenggorokan, Ya, betul. Ata harus tetap Berpuasa. Berpuasa. Walaupun perut perih. Liktik be, liktik. Yang nonton juga nih, jangan lupa pada share ya. Jangan nonton baik. Ya, Iya dong. fans setia bagian channel. Nonton buat Oke, biar kami semangat, biar kami semangat. Babe nih. Ya. Babe harus tahu dong. Dan jangan lupa juga di subscribe ya, guys. Share, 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 share. Komen mantap. Ya. Komen yang keras nggak apa-apa. Bang Jopi, Bang Kemen, Bang Bonge. Pokoknya siap Selamat ngebalesin. memulaikan ibadah puasa. Dadah.